Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum, namai ’ncheukeu zie 24, tingkum kum 2025 hegî mai tingchu gu Zeme mangga i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Ministry of Financeme ne UPS lam ge option kelâng dai rabe pehî ze keu chum tei'ntua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Ministry of Financeme ne pehî UPS hangge pehî ze pei gaibe ze namai ’ncheukeu zie 30 riâ rune pehî ze pei gai ku lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage aibe UPS pension scheme lam ge ze chauchau gume option kelâng nei mei ma hangge pehî ze keu chum tei'ntua gai kakdai de lei ze sa lei. Gujarat State gu governmentme du ze Gujarat State gu High Courtme ne rang gai ze Hindume bambe bam ge Muslimme ramme business tew dau dui rabe lam ge governmentme ne rangchi chiak ze rang gai ra hangge governmentme du ze High Courtme lam gene rang gai de lei ze kacheu de lei. Defence lam ge Indiaram kedei ge chunage Made in India gu meruanggia ne teita tew ’ngki kesang ze lamui de lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum 2014 lungki ge Indiaram kedei ge import chane cham kesang di de lei ze cheu ze import tew ta lu ze export ze Indiaram kedeime ne chunage tew ’ngki ze lamui lei ze sa lei. Zai tingkum kum 14 lungki ge 11% gene chamkeu lu ze chunage Indiaram kedeime hela country metai gene import tew bane 4% rune de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Indiaram kedeime chunage hela countryme du ze hereitewbe merua gimi ramme ze export tew ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne rangchi chiak ze rang gai zai samram gai ze heki lui ra hangge registration tewsangtewbe ne malik pampaupeu chang lak lei ze kacheu de lei. Zai property register tew rabe lam ge zai chirumak ze heki lui ra ning dezai nane pe gu hingdie ze anui chî kam lu dezaine heki lui ra hangge du Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage heki lui gai dezaine anui ze property ge registration tewsangtew gaibe gene anui pampaume anui ne malik chang ra gumbe ze aize Supreme Courtme ne rang gai ze aize nang malik chane pampaupeu ze nang chang lak lei ze kacheu de lei. America kedeime na Indiaram kedei gu relation ze chunage siabi siabi ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze America kedei gu governmentme ne Indiaram kedei ge travel advisory ze lupat gai de lei ze cheu ze chibe travel advisory lupat gaibe ge ze Indiaram kedei ge state 10 zi ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe state 10 ge ze tat mak ra hangge America kedei gu governmentme ne America kedei gene Indiaram kedeime teki wang zai tebei tew wangbe du ze rang gai de lei ze cheu ze aibe state 10 zi penui ne lupat gaibe ge ze kakeduibe ziemmena keringbe tew kanggabe murder zai hegatewbe aibe case ramme ze ki kesang ku lei ze sa lei. Zai aize America kedeime ne state 10 zi penui ne lupat gaibe ge ze Uttar Pradesh, Maharashtra, Bihar, Jharkhand, Chhattisgarh, Orissa, Telangana, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh, West Bengal, North East Manipur zai Jammu and Kashmir aibe state zi ze lupat gai de lei ze cheu ze chirumak ze America kedei gu governmentme ne specially Chhattisgarh state tat mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Chhattisgarh state tat mak rabe zane chunage Chhattisgarh ze high risk kau lei ze cheu ze chirumak ze hênam sipaime du kie kakesangbe bam lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge chunage keraibe ting Chhattisgarh state gu Chief Minister tew ze bamme peu Bhupesh Baghel ne du Chhattisgarh state hangge mi kangambe sam de lei ze rang gai de lei ze sa lei. Pat kakedaibe keu dezai nane Indiaram kedei ge PAN card teleu ra hangge hingdie ze helei di gu de lei ze kacheu de lei. Chunage PAN card ge ze farzi fraud ramme ze ki kakesangbe ziegene chibe PAN card kateleube fraud zai farzi ramme ze tewmsau rabe hanggene PAN card teleu ra hangge chunane nang gu Aadhaar number benai a Aadhaar card chu ze verify tew ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe nang gu Aadhaar benai a nang gu Aadhaar gu number du ze verification tew lube chang dezaine nang chu ze PAN card ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Congress President Mallikarjun Kharge ne sa ze Prime Minister Shri Narendra Modi Vishwaguru zai chirmuk ze kilung gu guru du sau ndi ze chuna Iranme nai Israel kedeime kakge hereitew ze bamme du ze tew nsau ra zai chirmuk ze nguampau ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Zai chirmuk ze Mallikarjun Kharge ne sa ze Iran kedei ze Indiaram kedei gu mikang kapriebe kau lei ze kacheu de lei. Chuna Israelme nai Iran kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme ge Indiaram kedeime ne Operation Sindoor tew gaibe gene pelane Iran kedei gene mina changna ze kechum suane du kieme du ze Indiaram kedeime teiwang chang gai nde lei ze kacheu de lei. Zai chirmuk ze ndamai ge du Indiaram kedeime trip kat Iran kedei gene wang kakedai de lei ze cheu zai chirmuk ze Israel kedei gene du mina hang haî kat ze riakserukme du ze Indiaram kedei gu capital Delhi riak kechangbe pungwang chang gai kakedai de lei ze sa lei. Chuna Israel nai Iran kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge Iran kedeime gu nuclear kateleube bam ge America kedeime ne attack tew lube chang ge chunage kakeleube ze control gene hela tat de lei ze sa lei. Zai chirmuk ze petrol benai a diesel li ze chunage anui haî kat zai riakse riaksekui ne anui petrol diesel ngau ze bambe ze haî kat ze ngkai riak kechangbe hangdau de lei ze cheu zai chirmuk ze crude oil de zu chunage peli ze hung zai nto di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Iran kedei tai gene tatkanruibe mpuiki du ze Iran kedeime tew nsau dau de lei ze cheu zai chibe mpuiki gene 20% suane du kie ze kedeireime gu chigene mamero ramme ze teitat kanruibe kau lei ze kacheu de lei. Petrol diesel ramme zai chibe petrol diesel ramme tei kanruibe bam 20% suane du kedeireime hangge supply tewbe bam ze Strait of Hormuz du ze Iran kedeime ne chige tew nsau gai dezaine kedeireige mali ze hung zai nto dau de lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District Haflong ge peting kum kum 21 kau mpeumi ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze pepeu zi zene Mohan Dao Lagapu benai a pepui zi ze Rangbola Dao Galapu lei ze kacheu de lei. Zai ngga dibe peu zi zene Rakesh lei ze kacheu de lei. Zai pa ze rimai ge pechu nalangbe Haflong Town ge kunta 12 hi ge ngau gai lube lui ze pechu ze pa ndaime tat kai di mei kacheube ze ngau mak zai pe ki ge ze wang gai mak de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Rakesh nâu ne Haflong Police Station ge ze FIR ze kai gai de lei ze cheu zai pechu ze ngau dau ma ne 8638171029 ge ze contact tew ra hangge pe ki baume lam gene contact number ze du pei gai de lei. Zai chuna screen ge ngau ze bamme peu ze ningnui du ngau dau zai chi dau dizai nane i contact number pei gaibe ge ningnui contact ze tew gai dau dui lei kacheube ze haimena ze chi dau gai de lei. Namai ncheukeu zi 24, tingkum kum 2025 mai tingchu gu Zeme mangka i Ahui Ngkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai bane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum.